Tere, mina olen Arno, tulen Tartust, olen õppinud muusikat ja natukene füüsikat ja nüüd tegelen selle palverännu korraldamisega, mis suvel tulemas on. Palverännu idee on seotud hästi vana traditsiooniga, siis tahaks seda uuesti käivitada siin Lõuna-Eestis ja selle tõttu olen ka nagu osaline selles korraldustoimkonnas. 13-14 sajand, kus toimus selline risti ime Vastseliina linnuses kabelis ja oli näha rist, mis oli altaris, oli seina küljes, oli järsku tõusis õhku ja hõljuma ja seda nägid paljud inimesed ja tekis nagu selline esimene palveränd siia Vastseliina kanti. Paavst ise kuulutas välja Vastseliina kui ametliku palverännu sihtkoha. No, sa,
te kujutate ette ka, mis teid ees ootab? Ma olen seda ühe korra varem teinud läbi. Oled varem teinud läbi? Eelmine aasta teinud läbi. Ja kuidas oli eelmine aasta? Eelmine aasta, see oli päris raske, aga lõpuks sai ikkagi kohale. Sai. Milline oli keskkoas, oli raske alguses, lõpus, millal tundsid väsimust? Mõlema päeva lõpus. Esimese päeva lõpus oli tegelikult raske kui teise päeva lõpus. Minu mõelest sellepärast, et ma ei olnud harjunud sellise asjaga. Aga nüüd arvad, et tuleb kergem? Ma ei tea, ma arvan, et ma saan hakkama, sest kui eelmine aasta sai, siis see aasta ka ei lähe autose. Ja kuidas sinuga on? No, minuga on niimoodi, et ma ei ole seda varem teinud, aga mu õde on mulle rääkinud, kui väga raske see on. Ja siis sellepärast nüüd ma natuke kardan seda ja ma mõtlen, et aga auto on õnneks ka olemas, et ma ei tea, ma arvan, et mu isa peaks mind kandma, kui autot ei oleks. Ja kui vana sa oled? Ma olen 10. Ja sina? 12. Ja kust kohast te pärit olete? Me oleme Kohilast. Aha, okei. Mina olen Tallinnast. Nii, ja esimest korda see tee? Teist korda. Teist korda. Ja milline selline rännukihk on ta kuidagi seotud? Ma ei oskagi öelda, see on rohkem selle ikka palverännaku ka seotud, et katoliiklusega ja et midagi head nagu tuli pärast, et see kogu protsess, et kõndimine ja siis meil missad ja palved, et aitab kuidagi paremaks saada. Mõtlete endale, kogukonnale, ühiskonnale? No kõigepealt endale ikkagi, sest ikka üksi teed seda ja ka teistele ka, et palvetame teiste eest ka. Ja kuidas esimene kord oli ja milliste ootustega teisele rännakul lähete? Esimene kord oli päris raske oli kõndida, et jalast ei olnud päris õiged. Siis, ja esimene kord kõndisime 2 päeva ka, et see kord on nagu rohkem 3 päeva peale jaotatud. Aga väga meeldis ja sellepärast tahtsingi väga tulla see aasta ka, et õnneks sain. Võtsid sel korral endaga kedagi kaasa ka või? Ei võtnud. Ikka, üksi, jah. Aga jah. Et sai rääkitud küll osad inimestega, et võib-olla jõudis kuhugi edasi info. Et... Siis hakkame liikuma. Siis on kõige ees seejärel lipp. Et kõigepealt, kui me hakkame liikuma, siis me laulame laulu, kui idakaares koidab päev. Aga kuhu suunas me oleme? Vasas pole. Sinne pole. Kaugele meid valitse kuuma
Tomas, ja ilus korrektne eesti keel, just kui Eesti poiss. No, veel mitte. aga teie ise, te olete ise tegelikult, ei olegi Eestist. No ma ei ole Eestis, ja ma olen polakas ja ma olen olnud Eestis 3 aastat. No ma teenin Prestina Tallinna katedraalis. No ja praegu me käime eestlastega palverännakul Vastseliinasse. Ma olen teinekord. Eelmine aasta oli tegelikult. Ka. Aga see palverännak ei ole teil vist nii ütelda, et teist korda ei ole. Te olete ka varem käinud. Ja muidugi, no Poolas on traditsioon, et igal suvel, tavaliselt augustis, käivad palverännakud Częstochowasse. See on polakate jaoks on väga tehtis koht. See on, seal on suur kirikus, asub Maitsi Maarja pilt. Ja no igal ma arvan, et igal aastal käib Częstochowas umbes 100 000 inimest. See on no suur traditsioon, et just kui on Maarja taevas võtmine suur püha, siis no kuidas on, kas väsimus hakkab tund andma? Ei mõtted on liikvel ja jalad hakkavad ka liikuma hästi. Aha. Ja kus kandis need mõtted liikvel on? No näiteks sellises kandis, et kui õige usklikud kummardavad ja loevad palveid, siis näed, meie siin praegu oleme palverännakul. Kõnnime ja loeme palveid. Aha. Ja siis sealt kõik edasi, et mismoodi hing ja keha koos toimima panna Jumala poole. Kuidas on, kas ootate lõunapausi või? Täitsa kena. Ei oota veel. Ei oota, jõuate käia. Aga kui kaua on veel lõunapausi? No ega vist välju ei ole, üle raute ja ma arvan, et ma tegelikult ei teagi teie. Kuidas banaan maitseb? Kõht tühi? Väga hea. Ootas te lõunapausi või kuidas? Mul on praegu nagu banaani keeks osas pärasaia banaan. Kas see on kõige toitvam sellisel matkal või on lihtsalt valitud? Võib-olla leib on toitvam. See on nagu sepik. Kust kandis te ise olete? Tallinnast. Ja esimest korda sellel matkal? Kuidas te selle info kätte saite? Kutsuti? Mu ristiisa korraldus. Ah, ristiisa, jah. Rohkem ära kulub, kas jalgade puhkus või toit? Hetkel toit. Hiljem võib-olla jalgade puhkus. Aga hetkel jalad pead vastu ja? Jaa, veel ei ole vastu. Thank you.
Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus, Santa Maria, Mater. Kas uus liituja? Jah. Nii, kus te olete? Tartust. Tartust olete? Jah. Ja eile nagu ei olnud vaba päeva, tööpäeva? Ei olnud, jah. Mm-hmm. Ja nüüd lõpuni välja? Jah. Olete kuulnud juba esimest päeva kokemusi ka või? Ei ole. Ei ole. Ja õpetuseks. Võivad tekkida jalale villid, et olulised on õiged sokid ja olulised on õiged jalanõud. Et ma ise kasutasin esimesel päeval kehvemaid jalanõusid, et täna pain paremad jalanõud, aga nüüd saaks on mul juba korralikud villid jalad. Et siis teised õppige minu vigadest, et pange kõigepealt head jalanõud jalga ja siis hoidke neid häid, ärge pange üldse halbu. How is your name? Hi, my name is Anli. Some people call me Lee. Okay, and which country do you come from? I come from a country near Australia. It's called Indonesia. Nice, and what are you doing in Estonia? So I'm currently studying and working. Almost 2 years now in Estonia. Tema nimi on Enlik, teda kutsutakse ka Liiks. Siis ta tuleb Indoneesiast, Austraalia lähedalt. Elab Eestis, õpib ja töötab Eestis praegu. Ja palverännaku kohta
kuulis sõpradelt Tartu katoliku kogudusest. Osad neist sõpradest osalevad rannakul ka praegu. Meelde jäi või mida ta siit kaasa võtab, et ütles, et kindlasti üks asi on Eesti loodus, mis on väga ilus. Ja see nagu kannatuse pool, et kõndimine on päris raske ja nagu vaeva nõudev ja et My name is Sebastian. Nice. And where do you come from? I come from France. All right. And what are you doing in Estonia? I'm working. I'm a French teacher. Nice. In Tallinn. Great. How did you Ta nimi on Sebastian, tuleb Prantsusmaalt. Ja kuulis palverännakust ka sõprade kaudu kogudusest. Tallinnast, kus ta elab. Eestis ta töötab prantsuse keele õpetajana. Ja see on tema jaoks kusjuures esimene palverännak üldse. Kuigi Prantsusmaal toimub nii palju, aga ta ei ole varem nagu osalenudki, nii et see on esimest korda. Ja ta jääb ka palverännakule väga rahule. Ütleb, et siin grupis või rühmas on nagu hea energia ja inimesed on positiivsed ja rõõmsad. Kõigile meeldib siin olla ja kõik palvetavad Eesti eest ja et Eesti taas pöörduks või et Eesti inimesed nagu leiaksid üles oma juured. Et see on tema jaoks tähtis, mille ta siit kaasa võtab. Samuti. Kuna meil on selline elamuskeskus, siis me ei taha, et klientidel jääks vale arusaamine, et need, kes meil nagu tulevad külla, muud inimesed, et nende jaoks on ka palverännu maja täiesti külastatav ja ongi nagu loodud selle jaoks, et tutvustada rohkem inimestele seda keskaja palverännu teed ja samamoodi ka, et need palverändurid, kes tulevad, nemad me võtame vastu, anname pesemiseks ruumi ja söödame ka kõhu täis vastavalt siis sellele, et kui palju meil hetkel kliente on. Tundub, et praegune hetk nagu siis augusti keskpaik on palverändurite tipphetk. Paljud palverändurid tulevad ka siia lihtsalt, nad ei anna teada, et ma olen nüüd palverändur ja ma olen nagu siia tulnud, et võtke mind nüüd vastu. Et paljude jaoks on oluline see sihtkohta jõudmine. Nad käivad sellel pühaks kuulutatud kohal ja see ongi nagu nende jaoks tähtis. Aga on ka selliseid palverändureid, kes tulevad siia, nad on hästi õnnelikud, et nad on jõudnud selle teekonna lõpuni, käivad, panevad küünla meie teeliste kabelisse ja lihtsalt naudivad selle teekonna lõppu. Nostra illos tuo.
post hoc exilium ostende. Nüüd on meil kolm päeva reisimist selja taga, matkamist läbi Võrumaa Urvastest Vastelinnasse. Oleme siin jõudnud Vastelinna kabelisse, kus keskajal on läinud palverännu tee. Muljed on väga mitmekesised, oleme kõik väsinud, aga rõõmsad. Selja taga on palju väga ilusid mälestusi. Väga ilusid hetki üksteisega koos palvetades, mõtiskledes ja Maarjamaa loodust ja ilu vaadeldes ja selle keskel olles. Ka see ei ole päris igapäevane asi, et Eestit niimoodi kogeda saab. Siis meil on kindlasti järgmine aasta plaanis seda üritust korrata. Loodame, et sellest kunagi ehk saab isegi traditsioon siinmail. Järgmise aasta kuupäevad on ka paigas umbes 13-15 august, võib-olla päev siia sinna, aga sellel ajal peaks järgmine palverännak ka toimuma. Ja infot selle kohta on võimalik saada www.viamariana.ee. Via Mariana on siis selle sihtasutuse nimi, mis edaspidi püüab selliseid ja sarnaseid palverännakuid Eestimaal korraldada.